that? Here. You see that? He threw pizza. Ale urwał, a tylko... Ты ж смотри. Să bage pe banda 1.
al cerro. Коли кромішко. Лінк заборонив. Pačiu keliu dideliu greičiu. Gali būti galimai vogtas. Stop. Čia. Dainavai 71, patikslinkit valstybinius. Čia. Jau seniškia. Идем нахуй, блядь, отсюда! Нахуй, блядь! Нахуй, блядь! Нахуй пошла отсюда, блядь! Нахуй, блядь! Иди нахуй отсюда, блядь! Дура, блядь! Нахуй, блядь! Нахуй! До свидания! Куда, блядь, ехала, блядь? Нахуй, блядь! Назад пиздуй, блядь!